Mo chuairt, mo chuairt, a Dhòtamain bhig. Mo chuairt, mo chuairt, saoil dè thig. Halò, tha poit tì agam an seo. Tha mi fhìn agus Donnie a' dol a ghabhail cupa tì. Feumaidh sinn dà chupa, ach tha an cupa seo ro bheag agus an cupa seo ro mhòr. Och, chan eil seo gu càil a dh'fheum idir. Hello! Hello, Anna! A bheil sinn a' dol a ghabhail cupa tì? Tha, ach seall, chan eil cupannan ceart agam idir. Tha an cupa seo ro bheag agus tha an cupa seo ro mhòr. Càit an seo ge-tà, tha na cupannan seo dìreach ceart. Chan eil iad ro bheag agus chan eil iad ro mhòr. Ho, ho! Tapadh leat, ach tha aon rud eile a dhìth oirnn. Spàin airson an t-siùcair. Tha spàin agam cuideachd, seall i seo. Ò. Ò. Ach, a Dhonnie, tha rudeigin ceàrr. À, tha an spàin seo ro mhòr, ach tha spàin eile agam cuideachd, seall, tha i seo nas fheàrr. Ò, tha sin dìreach an seòrsa tì a bha a dhìth orm. Spàin tì. Tha meud rudan gu math cudromach, nach eil? Tha, gu dearbh. Agus tha geama agamsa cuideachd mu dheidhinn rudan beaga agus rudan mòra. Smaoinichidh mise air rudeigin mòr agus smaoinich thusa air rudeigin beag. Tòisichidh sinn le beathaichean. Sainaibh dhòmhsa beathach a tha mòr. Ailbhean. An urrainn dhutsa beathach beag ainmeachadh? Beathach beag? Uill, tha ailbhean mòr ceart gu leòr. Beathach beag, tha fios agam, luchag, tha luchag beag, nach eil? Glè mhath, nise, dè mu dheidhinn measan? Ò, an turas seo, smaoinichidh mise air measan mòra. Ò, tha fios agamsa, mealbhag, seall! Agus smaoinichidh mise air measan beaga. Fìon-dearg. Ò, 's toil leamsa measan, agus tha fios agamsa air dè eile a tha beag. Tha baby, tha baby beag, nach eil? Tha, agus tha mamaidh agus dadaidh mòr, sin beag agus mòr. Ò, 's e gu dearbh, agus seall ar mat, seall, tha rudan beaga agus rudan mòra air mat, seall, ailbhean agus luchag. Tha, gu dearbh, sin beag agus mòr. A bheil òran agad air nithean a tha beag agus mòr? Tha, gu dearbh, òran beag snog agam. Ach càit a bheil an giotàr? Ho, ho, thèid mi an lorg. Nise, tha mise a' dol a ghabhail cupa tì. Nach smaoinich thusa air rudan a tha beag agus mòr fhad 's a bhios Donnie a' seinn an òrain? Seo cho beag 's am baby beag na shuidhe air glùin a mhàthar. Seo cho beag 's am baby beag na chadal an cùl a' chàr. Beag, beag am baby beag, beag, beag am baby beag, beag, beag am baby beag na chadal an cùl a' chàr. Seo cho mòr 's a ailbhean mòr 's e a' togail suas na craoibhe. Seo cho mòr 's a ailbhean mòr 's cho beag 's a luch ri thaobh. Mòr, mòr a ailbhean mòr, mòr, mòr a ailbhean mòr, mòr, mòr a ailbhean mòr 's cho beag 's a luch ri thaobh. Seo cho beag 's a luchag bheag na ruith a-staigh bhon chloich. Seo cho beag 's a luchag bheag, chan eagal oirre tighinn a-mach. Beag, beag an luchag bheag, beag, beag an luchag bheag, beag, beag an luchag bheag, chan eagal oirre tighinn a-mach. Seo cho mòr 's a làraidh mhòr, tha fuaim an einnsean cruaidh. Seo cho mòr 's a làraidh mhòr, 's i a' falbh o dheas gu tuath. Mòr, mòr an làraidh mhòr, mòr, mòr an làraidh mhòr, mòr, mòr an làraidh mhòr, 's i a' falbh o dheas gu tuath. Seo cho beag 's an t-isean beag le itean buidhe bog. Seo cho beag 's an t-isean beag na shuidhe am broinn nan nead. Beag, beag an t-isean beag, beag, beag an t-isean beag, beag, beag an t-isean Mìsean beag na shuidhe am broinn nan eilp. Halò! Saoil dè an litir a th' anns a' chèis an-diugh? Tha coltach gu bheil feum aig an litir seo air caraid coltach rithe fhèin. Seo an litir. An litir A. An cuidich thusa mi a lorg na litreach a tha coltach ris an litir A a tha seo? A bheil thu deiseil? An e seo an litir cheart? A bheil fios agadsa? Ò, chan eil e ceart, a bheil? Chan eil. 'S e an litir R a th' agam an seo, ach 's e an litir A a tha a dhìth orm. Nise, an e seo an litir cheart? A bheil fios agadsa? Ò, chan eil e ceart, a bheil? Chan eil, 's e an litir A a th' agam an seo, ach 's e an litir A a tha a dhìth orm. Nise, an e seo an litir cheart? A bheil fios agadsa? Tha e coltach ri, nach eil? Tha e ceart, nach eil? Tha! 'S e an litir A a th' agam nam làimh, agus 's e an litir A a tha a dhìth orm. Nise, bu toil leamsa dealbh a dhèanamh de rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir A. Ach dè mu dheidhinn sgeulachd? Beag, a baby beag, beag, a Dhonnaidh, nach math gun tàinig thu. Tha agamsa ri sgeulachd innse. Dèan thusa dealbh de rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir A. Rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir A. Ò, ò, ceart gu leòr. Nis, a bheil fios agadsa dè tha a' tòiseachadh leis an litir A? Chan eil fios agamsa. Innsidh mi dhut dè nì sinn ge-tà, èist thusa ris an sgeulachd aig Anna agus nì mise dealbh às dèidh sin, ceart. Nis, rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir A. A airson asal. A airson acair. Dè siud? A airson... Tha thu ceart, seall. A airson anann. A Mhamaidh, arsa Alasdair agus e a' ruith na chabhaig, bheil sinn a' falbh chun a' chladaich an-diugh? Bu toil le Alasdair a bhith a' dol chun a' chladaich. Bhiodh e a' greannachadh san uisge, a' breabadh ball còmhla ris na gillean beaga eile, a' togail caisteal sa ghainmhich, agus bhiodh e fhèin agus a mhàthair a' coimhead airson crùbagan anns na lòin bheaga am measg nan creagan. An cuir mi orm mo chòta, a Mhamaidh? arsa Alasdair agus e a' gabhail fadachd. Feumaidh sinn feitheamh greis fhathast, Alasdair, arsa a mhàthair, gus an dùisg Ruairidh Beag. Och, arsa Alasdair, agus shuidh e 's e a' feitheamh gus an dùisgeadh Ruairidh Beag. Às dèidh ùine mhòr, mhòr dhùisg Ruairidh, agus dh'fhalbh Alasdair na leum a dh'iarraidh a chòta. Alasdair, dh'èigh a mhàthair, seall, tha an t-uisge mòr ann a-nis. Chan urrainn dhuinn a dhol sìos chun a' chladaich. Thalla thusa agus cluich còmhla ri Ruairidh. Cha robh Alasdair air a dhòigh. Chan eil mise ag iarraidh cluich còmhla ri Ruairidh, ars esan ris fhèin. Tha e ro bheag. Dh'fhalbh e a-null chun an deasga aig a phiuthar Cairistìona. Bha Cairistìona nas motha na Alasdair. Air an deasg bha computer mòr agus bogsa ri thaobh. Bha am bogsa gu math mòr dathach. Dh'fhosgail Alasdair am bogsa agus choimhead e na bhroinn. Alasdair, dh'èigh a mhàthair, dùin am bogsa a tha sin, 's ann airson a' chomputer aig Cairistìona a tha e. Tha thusa ro bheag airson a bhith a' cluich leis. Dhùin Alasdair am bogsa. Choimhead e a-mach air an uinneig. Bha an t-uisge ann fhathast. Och, dè nì mi, ars esan ris fhèin, agus e a' suidhe air an làr ri taobh Ruairidh. Bha dèideagan beag air an ùrlar. Thog Alasdair dèideag bheag bhuidhe agus bhrùth e i. Thòisich an dèideag ri bìogail. Bhrùth Alasdair i a-rithist agus a-rithist. Thòisich Ruairidh a' rànaich ag iarraidh na dèideig. Alasdair, dh'èigh a mhàthair, tha thusa ro mhòr airson a bhith a' cluich leis an dèideag sin. Bheir do Ruairidh i. Bha Alasdair cho mì-thoilichte. Tha mi ro bheag agus tha mi ro mhòr. Chan eil mise ga thuigsinn sin. Thug a mhàthair an aire dha na shuidhe agus e a' coimhead cho tùrsach. Alasdair, ars ise, tha reòiteag agam an seo dhut. Tha Ruairidh ro bheag airson reòiteag fhaighinn, agus tha Cairistìona ro mhòr. Thàinig gàire mòr air aodann Alasdair. Nuair a dh'itheas tu sin, arsa Mamaidh, thèid sinn uile sìos chun a' chladaich. Tha thu air ais mar-thà, abair thusa sgeulachd nach robh i math, agus tha mise a' cur crìoch air an dealbh seo de rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir A, agus an rud mu dheireadh, dìreach, coinneal, dìreach an siud. Ho, ho! A bheil fios agad dè th' ann? Chan eil? Chan eil, nach. Halò, a Dhonnaidh. Ò, tha, ge-tà, ò, Anna, nach math gun tàinig thu. Tha agamsa ris an òran a sheinn, agus tha mi fhathast a' feuchainn ri crìoch a chur air an dealbh seo de rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir A. Ceart? Nise. Rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir A. Tha fios agamsa dè th' ann. Seo agad. Ailbhean. A' tòiseachadh leis an litir A. Seo cho beag 's am baby beag na shuidhe air glùin a mhàthar. Seo cho beag 's am baby beag na chadal an cùl a chàr. Beag, beag am baby beag, beag, beag am baby beag, beag, beag am baby beag na chadal an cùl a chàr. Seo cho mòr 's ailbhean mòr 's e a' togail suas na craoibhe. Seo cho mòr 's ailbhean mòr 's cho beag 's a luch ri thaobh. Mòr, mòr, ailbhean mòr, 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 ailbhean mòr, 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 ailbhean mòr 's cho beag 's a luch ri thaobh. Seo cho beag 's a luchag bheag na ruith a-staigh fon chloich. Seo cho beag 's a luchag bheag, tha an t-eagal oirre tighinn a-mach. Beag, beag an luchag bheag, beag, beag an luchag bheag, beag, beag an luchag bheag, tha an t-eagal oirre tighinn a-mach. Seo cho mòr 's a làraidh mhòr, tha fuaim an einnsean cruaidh. Seo cho mòr 's a làraidh mhòr, 's i a' falbh o dheas gu tuath. Mòr, mòr, an làraidh mhòr, mòr, mòr, an làraidh mhòr, mòr, mòr, an làraidh mhòr, 's i a' falbh o dheas gu tuath. Chòrd an t-òran ud mu dheidhinn rudan beaga agus rudan mòra rium. Seo mise gleoc nam piaide an uair eile. Saoil dè an uair a tha e air a' ghleoc? Seall. Tha spòg mhòr shuas aig a' mhullach agus tha spòg bheag aig an aghaidh. Dè an uair a tha e? Dè an uair a tha e? Aon. Dhà. Trì. Ceithir. Còig. Sia. Seachd. Ochd. Naoi. Tha 9 uairean. An robh fios agadsa? Bha, gu dearbh, is feumaidh sinn falbh a-nis. Thèid sinn a lorg rudan beaga agus rudan mòra. Tìoraidh! Cheerio! Cheerio!